Anh hay làm số phiếu nó quay tại cái class tại cái topic nó tí tao phải xem xây kênh sandro kan to murashin message holong kok sao bolong pisua kok long tí por lên nhé te bùi lên nhé kok lop sejak ka 1995 pisua kan này đi ở một sự ràng sắc Philip Falak kherbai rete rete amlai lungo hongnani logishanai holong kok salia musik karana bùi tam saka Orang musirang sa tamong tong kaisa holong ni buskango Philip Falak ke tamong kherbai rete so musiro bahai ke bahar ba borok toreng ke bahari atba eta borok kharmani bo toreng kan bahari kharo ke tam saka kherbai rete amlai lungo hongnani logishanai mane amlai ni bulungo buji kata amlai bo phangje bulungo ko matongo aro hongnani logishanai mane tamo pungnani dolta musiro pungmano hongka hongo honjago Musaro kumano hongka shokoro mo honjago sini kok korombai bujika ingkangka hongnani logishanai holong kok salia musai kharana hane ingka tomuna aro holong kok saiman mainya heda sengabo senyai ni kaisa imagination tam saka holong no kok salia musainya kharana kinjade ingka pura kok lo paine norno last o kok lo ni meaning no bujok nai tabo buji thani kok lo senyai tam sanam nakya hane Gangke orang sasaka je orang musirang sa khorsa mangka koroksa tam khai unko kherbai Philip Falak ke kherbai rete amlai lungo hawi thangka hongnani logishanai fia holong ke kok salia tangai bokok sakangka musik kharana hane engka holong no jeng kok saya langwa gerei saji mantong tomung no bosai de kangke musiba kirijai kharnai bile he deba tam musib borong manusya pon se kirijai kharnai holong se kok saya de kangke engke aba hanyo Next najib salsa raja faikya pohor chungkha thungkha holong ni kepal colongko kakha bolong mui nasomnani najetam sajaka salsa raja faikya pohor busungkha raja faikya ke pohor chunge tuba bolongo ta holong tongmani bolongo pohor busungkha abastam khai holong ni kepal colongko kasawo setam khai bolong ni mui nasomu ke shikar khanya phayo yawa Obahanya sini society wo sini gana gini seng obahai nugo je seng kelegi tongkha sini tofa khodana bahai ke muthangnai hene ingke tam khai baksa bororok tam khai sengno muthangnai phyognai hini phayo phia batam khai paita go hongke borok ubun samuno funogine chini bokrogo na kasawoi himi thang payo e obahai sajo bujika ingke boyar furuksa langma hoya Hatai furuksa langma sokya yakarai bele hiligo tamo shikarin amsake bo shikar bo khanya kreng thama pano se bini bukokte kisasa pan se shijage bo je fur shikar thang enke hatai pano se bo yakri shemani pano se tamo kisasa pano cheret se pano punya amsake hunko yakarai belai hiligo shikarin bo yakri kasha sana se belai hiligo yo hanta sengno bufur shape mano onge naisamo tongle he deba sengno mentality sengno thangisi uje sengno ba hige phyognai chini to ba haike ji phyog jangai amte hini baksa tam khai borok sengno chini a mind no poriboinya borok thangi pai enga tam khai sengkaron keleginya thangjari tom ei oborok no jaga sajago tofano holong kok salia boss hachunya wansu tofano holong kok salia boss hachunya wansu means tofano seng tam khai Angne seng abrong no khorang tisya chawta seng khorang tishalia like holong bo bini kepal solong kasawnya bini bolong ni manenyo no raja shikari khaina tongmani tamo bos haraklia raja to borok kotor ble bini sonyo tongo neng kok sakangka neng saya hanjangnai neng raja no sane sabo nenya he deba ewa hanyo tabung neng bo saya no tuinya bini obo saya sin sakangka bini supporter khanya tam khanya nono saya Neng sa tong na keset ng hanay iyo bahai engka azoro je senyai o raja no holong kok saima yang mahanyo sungbo tabuk je tong nai rok situation no sungbo o saya no saima phono bukok peple saima lagya engka neng sajung no saya mazra khinglai jangnai borok engke ultam khanyai bonsi kaham ni funumai bujika azoro bujikna ble bujia engke norok sini video comment khai semano je obotamo all Line ni bising ti tam sanan na kero ne jangka to na clear kana no bujo bir zanna bujika engka phadi tini selama sa phaikya khakala pai logiwo khapang ni berei
holongni khuribo imang sarai yakrai thangdati kabo tam sakanadi tini tam phakya tini selamasa phakya khakla bai so tamo sela khorsa phakya bini wangsukmani bini kha je tongmani bini thinang poito mukthang jotona tamong kha bai phakya botai nuhurliya yoba haita bo sabno sasinai holongni gana bo holong ke jotona nugui tongo bolong tongnai holong to kok maya hedba bono kok maya hanjong kono bo sasaya bo jotona nugui tongo abo haina na disen kaisa hatai sini bormura hatai kotorong sini jago bo bisibrum sirisi ting sini bo arna asugui tongeda bo lori thengeblenna pia bini hakatei gari malo besar toksa tong mili mekra cibo besar pai borok thang abo hayada pia bo jotono sojo khaitong le asugui tongle saya eda sengle bono sakate bono besar kutongne salbrum bro bini sakate gari layo malkung layo yo hai pia saya boka generation to generation nuguin tong yo bo hanya oro sajaka holong jotono nuguin tongo kaham bonuka hame bonuka sabo bakabai phekya sabo ba hamza katal tubi phekya sabo ba shikari ni bagi phai bo jotono nuguin tong holong তখনও বসাইয়া কাহাম বসাইব না হামে বসাইব না ইয়ব যত নুগুইনে বতাম খাইতো সিরিং ইনকা আবনে বিসং তাম ফাইকা সালসা সালা মাসা খাকলা বাই ফাইকা পু লগিও খাপাংনি বरै হলংনি খুরিব ইমাং সারে খাকলা বাই মিন্স ন খাকলা সসে বাই ফাইমানি ন হনজাই গিয়া মিন্স ন বিনি ওয়ান শক মানি বিনি খাকা মানি বিনি ইমাং টংমার যতনা তাম বাই ফাইকা তাই লগিও বিনি হামজাক মানি খাপাংনি বরিব holongni khuribo imang sari holongni a holong grediba asuk tongnai bolong bisingo a holongni gana wa bini saka asugunya imangno sari ni jotona kabai ni jotona bini wansungmani kha khamani kokno saitang hoyo ka holong to khnai tongjao ka heda holongni kok sajak tongo do holong kok saw bolong bisingo o holong kok sawi tongo bolong bisingo yo bahai engke ya kare thakti kabo holongno je pura holongni khuriba asugui lelawai kamani ulo holongni khurini tamo arbono ya kare thangti kabo tisa toksa rurugo nok khanani bolong kutugo habo botok khapang bai fekya bini tabung nadi do tam sajak kajaga bujidi kahamke kaisa kusuk kasajak dofa tau saimano seng chini gana gini tongnai je kusuk dofa kaitang fekya heda seng ke sini o hani besang kono seng tau bo tolawa kelukja tangi keleka because borok sumno kasanariya engga seng zora kasewo seng o hani ubagara tongmani seng tangi tau ko bolok kutu go mase maning ya kama tong because sumno suklugi tono jago abo hai engga seng tamo sini wan sungmani khaka mani seng borok khorok sana songwina oje sengno muthangna hine pia a borok ko sengno paita ko tam khai shepma khangke bokroko kapigi kelang thango engga seng te sawnor thanai ba thangna kerikya bole hedba engga geseng ob mukti chini khabaja ro mukti nya seng boroma thanai seng tebo kuthu go habrugo engga sini wansung mani chini dopa tebo kulugrugo samutai yo hai tabo oro sela sikla masa o je kabi phaine bai sini dofani thinangni online kono langmanano bujok jago oro sene bujong na naika seno buji khata aro ka koglobo angka sela masa khakla bai pheka logiwo khapni logisho hone nya engga seng o rialo angka tam buji ka sini dofaro jotono asa jawo tinile muthangja sine tinile feokja sine hne wasuk layo fiatamo paita go goseng orno oro abonse sekang sekte mo saya ke kelang thang usungno e yo bahan ingka sentamo tebo derajak tebo kelugi thangu bujika engka nadi tei kosogo bathagya laidom khorok naro tisa botok khama thangnai hasugrai wafak sowo aro bazar haching khangbo tam buji khana jor tawo tei kosogin tongo bathagya like zora ebaksan solugui tongo bo bathagi tongo oba haina teibo bo kosogin tongnai hedba bo bahike bathaknai ba nungbono theka gase bathaknai abo haina zora bo ngu thango geseng zora non romina rang maya engka nung tini muthangna zora wase muthangi maya dokhano kusugo tisana zora wase tisaya taisa dokhano sakni borongno kapi kelang thang ongke sengabo tangnai ba seng kesawin thangkana ble iyo bahai laitam bo khorok naro mane tam saka borok tam hunai bororok boseng bahingno ngaka khorok simena laitur a unglang ke salsa angne kha umata hunai
expectation wang sok lai tumi tong lai jo je sasale semu yok nai aw honi kok manar lai ni tisa botok khama thangmani hasuk rai wa phak so aro bazar khasing ko inga tisa botok khama thangmani khama means no saka kase thangota heda khama thangmani thangata mo aro bo sabo hasuk rai wa phak soito wa tanine bo wa no khawine sotonoi tongo aro bazar khasing khungo gaga na wono tamo bazar bo tongo bazar boro khasing khungon so okay tabuk sapno ringnai one shukte holong kok sawo bolong bisingo badukung thonja yago okay tabuk te sapno manchi nei ba bo khoroksa sigla phaibo bo thangka bon gana ke bukre bini gana musisa phaima bo khelbare te raja phai je bon shikar khayna tongka aba hede ba angka jotono hasa bisingo habin thamai ke angka holong simis torok shiwa jitolo angka bo taw sapno logi mana heno sachu ei oba haino awno sini dofane borok ta wo pura washe bai bujong thangka ke okong tuye tam sajaka je sini dofaro asai family bisingte jeng sekang pulia o hani besa tongmani olo tam khakya kubun dofane borok faine borok gerini se genangnya jeng setam thangka jeng se bong tolak lai tongka angka borok bo sengno tabok tamo sengno kasana relia because seng kasaka ke borok bahing par bahike ma tongnai ba haini bage borok bosuna kasana relia sai manda tino ingka abone bisingono gobangma borok phayo je sengno mothangnai banchi rinai haingnai hini kok kala sawi kaham sawi ingka sengporono aw sengno phiyoknai hini wasuk layo pia botam kai chora phaike angka ke sujog maka shep maka angkano sini bokrokno kafi ke potasya sengno tamo o sekangne se pano tebo tolaw sekle kelam thango ingka sente borok thangnai ba aba haya ta holong pajago holong sabno manai hini najugi holong kok sai tongo aba haino sungbo pajago go sung sesuk pon jiri khogeri hini tongde sungbo kepno mana kari hedba sungtebo thangjari tong ingka okoglom ni bisingte sene oborno bujung nakha je sini doka khoda bahake mathangjane bahake yok nai aba hai borok raja hai borok phaine nijini kepal solongono kaine shikari khaibu hone bujika ingka obongka holong kok sawo koglokni je bujinani sini bisingni koglok kha khayo noroko buji kana hanene tomono bujia tongka kono porungsa jagao bujia tongka noro comment khaje sini video o tai koglok ni notes te materials naka ka norok sini koglokguide.in website to habi nemeno ngka tabo faidi seng koglok sinyai Chandrakanta Murasing ni sinimu te bini simu no tuine pore lai ngka borom ganang Chandrakanta Murasing sara asaikya 1 April talni 1957 bisio asaimane thaingke sunamura bekhaste ni teiwandal kamiwo bo jeffru remchiwo poribo means no class 10 no poritongo apron shimino yanji kogrubai blayo koglobro sinyani jengka bo kogrubai blayo yanji kogrubai blayo bo bai sija kuila koglob 1978 bisio samasoron tripura bai komthingja chini kok toma belayo sapogi karija engke bini first koglok 1978 biswa samasoran tripura be komthingja tamo chini kok toma belayo means no newspaper potrika ota sapogi karija engko obo batamo Chandrakanta Murasing sarni sinimu bini asaimani bo kamiwa asai oborok engke tau bini simurongno nalena engke bini simurong bisingo tongo Happy Garingo Sibuk Saringo, Koglok 1987 Bishuo, Holong Kok Saw Bolong Bishuo, Tabok Sungpor Lemani Obongka 1995 Bishuo, Tay Lokso Tuang Lok, Koglok Tongo 1999 Bishuo, Oba Hitewa Bini Simung Kauman Tongo, Tay Bobai Kong Tingzak, Bizabrok Tongo, Kolom Tiki Shimukang, Abo Koglok 1986, Bolong Kukrang Pehelka Bukrang, Ambo Koglok 1987, Abo Hongket, Subroto Debbai Kethawi Komthingja Koglok Tai Tongo Tales and Tunes of Tripura Hills in English Hingga Apna Karibini Award Mawar Tongo Bosokat Mamani Puilawa Tongo Basha Shanman Puruskar Sahitya Akademi Maya Farjak Mani 1996 Biswa Ora Kokthai Satai Kalayo Jeffru Bo Holong Kok Saw Bolong Bisingo Okoglop Sikia 1995 Biswa Heda Okoglop no Simani Bisingtinyo Bo 1996 Bishuot
তাইনি বিশ্বও তা মাখা ভাষা সম্মান পুরস্কার সাহিত্য একাডেমিনি বখাকতে ব অসকার ইয়াপারজাক ইংকা আবুনি উলো মাখা মহেন্দ্র দেববর্মা মুকুম সকার অবংকা 1997 বিশি তেই রবীন্দ্র সকার 2000 বিশিও ইংকা অবরংকা जों सैग्रों चंद्रकांत मरासिं सारनि सिनिमुं ते बिनि सिमुं तै बिनि सकाट एवार्ड मानमानि र गमसुनो हलंकक स बलं बिसिनो कगलब जे तिनि परिजांमानि खाखायनर बुजि मांखाना तै बिनि सिनिमुं सैनि सिनिमुं तै सिमुं नंग जों अर परिलेख्या खाखायनर गथन बुजि बेखना गे तिनि बागे आसुनो मालाय फिने ते कायसे टपिक न तयै ते कायसे क्लास जतननो